Sadhâjâ para tarètan hadirin hadirat, pecinta baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shalli alaihi. Sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ banggakan, sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ cintai. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ta' ghâ'-pegghâ' aghiliyaghi paparèngnga dâ' ka kita. Anugerahna nè'mat-nè'matta saèngghâ ta' tersisa sekecil apapun sè èkabhuto sareng kaulâ bhâreng panjhennengngan sapanjang hidup è muka bhumè panèka, kecuali ècokopè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong ni'matul uzma, an-ni'matul uzma, nè'mat sè agung. Nè'mat terwujudda, nè'mat kaparèngnga dâ' ka kita baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ èparèngana bisa, èparèngana kakowadhân kaangghuy untuk mensyukuri nè'mat-nè'mat panèka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Andai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka ta' terwujud, bahkan ta' terutus umpama, niscaya para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' kan kaulâ bhâreng panjhennengngan beruntung neng è kehidupan yang jauh lebih panjang èbhândhing bhâreng kehidupan dhunnya panèka, èngghi panèka kaodi'ân akhèrat. Kelakuan apapun yang kita kerjakan selama ada di dunia panèka, mon ghi' bâdâna è dhunnya, kelakuan sadhâjâ, sekecil apapun kelakuan, mon ta' nongko' dâ' ka Islam, sè bâdâna Islam sabâb bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka ta' kèra abuwâ kaontongan bhâghi neng akhèrat. Mungkin ghellâ' ampon bânnya' èpadâpa' bhâreng Hadratul Karim Kyai Haji Zaki Abdullah. Dâ' remma carana atanè karna Allah, dâ' remma adhâghâng karna Allah, dâ' remma akaluwarga karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Burughân nongko'aghi sadhâjâ kalakowan neng è dhunnya panèka karna Allah, panèka ta' akan ada lamon sobung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn kenapa è tempon Kanjeng Nabi ècipta, è tempon Kanjeng Nabi terlahirkan è muka bhumè panèka ma' bhunga alam panèka? Bânnè ghun alam sè bhunga, warganya pun ikut bhunga. Anapa? Karena ta' sedikit pun sè èpakalowar alam, ta' sedikit pun sè èlakonè bân warga alam panèka akan mempunyai nilai yang tinggi è sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi neng Simtud Duror bâkto qiyam karo, napa? Adhâbu, "Asyraqal kaunu ibtihaja biwujudil Mustafa Ahmad wa li ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad." Asyraqal kaunu ibtihaja biwujudil Mustafa Ahmad. Ai biwujudil Mustafa Ahmad, asyraqal kaunu ibtihaja. Sabâb lahèrra, sabâb bâdâna, sabâb munculla manossa sè èpèlè Sayyidina Ahmad panèka bersinar, nyonar, tèra' alam panèka, alam dhunnya, alam majin, alam malaèkat, sadhâjâ alam asyraq, sadhâjâ alam nampa'aghi kabhunga'an, nampa'aghi kasennengngan, nampa'aghi kabhinaran, sabâb lahèrra, wujuddhâ, munculla Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Anapa ma' bhinar? Sala sèttongnga, mereka panèka senneng bahwa engko' rè ta' kèra dimanfaatkan bhâreng makhluk sè anyama manossa kecuali karena Allah. Ma' dâ' iyâ, arèya sè ngèbâ'â burughânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegghâl sè èlakonè karna Allah, roma sè èkennengngè karna Allah, panèka para tarètan jhâ' mungkin bisa acaca, akaso'on ka sè ngennengngè. Mèlana orèng panèka lamon atèna panèka nyambhung ka Allah, pas dhâddhi orèng sè èkaridhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur sekitarnya walaupun bânnè manossa, makhluk-makhluk sekitarnya bersyukur. Alhamdulillah. Rèjhâ'ân bu'-bu'ân sè pon la pècèthot kabbhi nèka ta' mèlo kaulâ nèka. Alhamdulillah, engko' èkamolot. Ngoca' ghânèka kaulâ. Patot jhâ' bhunga alam panèka. Patot jhâ' sennengnga alam panèka. Bânnè ghun alam sè senneng, wa li ahlil kaun, warganya pun jhughân senneng. Wa li ahlil kauni unsun wa sururun. Kasennengngan bân kabhunga'an bukan kasennengngan sesaat, bukan kabhunga'an sesaat, tapi unsun wa sururun qad tajaddad. Tajaddad. Tajaddad, qad tajaddad nèka selalu terbaharui. Semakin hari semakin atamba kabhunga'anna. Semakin hari semakin atamba kasennengnganna. Semakin atamba kabhunga'anna. Semakin atamba kasennengnganna. Kasennengngan sè arè sè mangkèn jauh lebih bagus ketimbang kasennengngan sè bâri'. Terros diperbaharui. Ca'na kana' dhât-ngodâdhân mangkèn sè andi' Android terupdate. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab napa? Bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, karna pon bhunga, kabhunga'an panèka èpakon nikmati, èpakon rasakan bhâreng Al Habib Ali bin Muhammad panèka. "Fatrabu ya ahlal mathani, fahazarul yumni gharrat, wastadi'u bi jamali faqa fil husni tafarrad." Karena keindahan sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kita rè sabâb bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad, maka nikmati fatrabu. Fatrabu nèka bhâsana napa, ghi? Padâna empèyan ngèdingngaghi, ghâmpangnga ngèdingngaghi pujian yang sangat menyentuh hati, puisi yang sangat menyentuh hati, sehingga empèyan terbawa pada suatu alam yang berbeda. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâna rèng binè', ru-buru mantan anyar, bâkto bur-lebur ka lakèna, pas èberri'i puisi bân lakèna. Taka' tadâ' lakèna, lakèna alako, ghun maca puisina, terbayang-bayang. Ghânèka ghâmpangnga, mungkin lebihan dâri ghânèka. Yatrob. Napa èngghi yatrob panèka? Selalu memikirkan ghâmpangnga, menikmati. Menikmati nyonarra alam, nyonarra warga paparèng panèka sè aropa terwujudnya, terlahirnya, termunculnya Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nikmatilah ya ahlal mathani, he orèng sè èparèngè Sab'ul Mathani, èngghi panèka Al-Fatihah, "Fahazarul yumni gharrat." Sampè' èlang Yaman panèka berkicau, saling berkicau karena bhungana bâdân Kanjeng Nabi. "Wastadi'u," jhâ' bân, jhâ' sampè' rogi. Èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad, jhâ' sampè' rogi, "Wastadi'u." Ngamponga bâ'na tèra'na Kanjeng, ngamponga bâ'na sonarra Kanjeng, ngamponga bâ'na kabhâghusânna Ghustè Kanjeng, "Wastadi'u bi jamalih," kalabân keindahanna. Keindahan akhlakka, keindahan napa fisikka, keindahan pangghâliyânna, ngamponga. "Faqa fil husni tafarrad," sè nyalèp bân tadâ' sè manandhingè è dâlem kabhâghusân, è dâlem kabhâghusân, tafarrad tunggal Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha nèka para tarètan sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, bhunga ongghu, bersyukur ongghu alam bân wargana sabâb Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai sobung Kanjeng Nabi, ta' kèra bâdâ bulughân bâ'-abâ' nyarè ghânjhârân karna Allah. Sobung sapanèka. Lamon sobung ghânèka, maka segala apa yang kita lakukan è dhunnya panèka sia-sia, ta' bisa sampè' èkasango dâ' ka akhèrat. Mangkana ghulâ èmot dhâbuna Hadratus Syekh Kyai Haji Ahmad Sufyan Muthol Arifin, Cong. Mon tadâ' sowarghâ bân ghânjhârân palèng kasona, palèng kasona makhlok ka Allah è dhunnya rèya manossa, dhâbuna beliau. Kaulâ bân sampèyan manossa palèng kasona mon tadâ' ghânjhârân bân sowarghâ. Atanè kèng ghun terro ollèya bâtè sè èdhântè' pa' bulân. Ompama alako ngarnèt sè èsarè ghun pèssè malolo bânnè ghânjhârân. Rogi kaso, para tarètan, karena yang kita dapatkan sè aropa pèssè ghânèka akan musnah. Diakui tidak diakui, disadari tidak disadari, akan habis uang ghânèka. Alako sampèyan 4 bulân sè terro ollèya bâdâ, sè terro ollèya hasèl atanè. 4 bulân, selama 4 bulân, berapa banyak kesehatan kita berkurang? Bârâmpa arè umur kita berkurang, bârâmpa arè kangodâ'ân kita berkurang, dan semua yang berkurang takkan bisa terbelikan dengan hasil selama 4 bulân sè aropa pèssè ghânèka. Bisakah sampèyan dengan uang 4 juta, umpama hasèlla 4 juta, mengembalikan umur sampèyan? Ta' bisa. Mengembalikan kangodâ'ân sampèyan? Ta' bisa. Mengembalikan kesehatan sampèyan sebagaimana ghi' ta' bisa. Teka samiliar ta' bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèng tong-bitonganna ghenna' engko' rè atanè, sè lowang bhârâng sè èkaollè bânnya'an sè lowang, larangan sè lowang. Meluangkan omor orang, larangan sè lowang. Mangkana Allah nèser ka kita, kita ta' èparogiyâ bân Allah. Bâ'ân entar ka sabâ pasadar, jhâ' sabâ rè patoro'an engko' ka bâ'na. Rabet. Mon bâ'ân arabet sabâ polana tang tètèpan, polana tanggung jawab bâ'na sè èparèngaghi, sè èbebânaghi bân engko' ka bâ'na, bâ'ân mangkat setiap tèngka èberri'na ghânjhârân bân engko', dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon pon 4 bulân nèka ngasap ghânjhârân lèbât atanèna, sanajjân ompama padina èkaèntè kos, ta' karè sakalè. Nèka padâna kaulâ ri'-bâri'in. Èbâlâi bhârâng sè negghu' sabâ, ka'dinto namana jhâghung, lora bâmpon padi waghun, bâ. Ka'dinto sadhâjâ jhâghung. Ma' ajunan namana padi. Maksodda, èngghi hamana tompo' ka ajunan kabbhi alias mano'na ka'dinto ngakan padi. Ta' arapa, Pak, ta' arapa, Pak. Ma' ongghuwân, tarètan. Napa sabâ sahektar sè biyasana ollè para' 3 tonna. Bâri' nèka kaulâ panèn, alhamdulillah, ollè, napa? Ollè 2 kintal. Dhâddhi, para' 3 tonna ollè 2 kintal. Ka'dinto ollè 2 kintal, kadhi ponapa? Ya, ta' arapa, arapa. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi asadhâka ka mano', alhamdulillah, moghâ èkatarèma. Ta' rogi kaulâ, kaulâ ta' arassa rogi, walaupun kemarinnya ollè polowan juta karena beras organik. Larang organik nèka. Ollè polowan juta, pas ta' ollè ponapa, bahkan ka bhândhâna. Èngghi enten ta' pas gagal, jârèya ghi' bâdâ ghi' 2 kintal rèya. Tapè kaulâ ta' rogi, para tarètan. Anapa? Karena berangkat pertama, kaulâ arabâdâ tètèpan Allah ka kaulâ sebagai bâddhâ rejekkè kaulâ. Bân kaulâ yakin rejekkè bânnya' jhâlânna Allah. Lamon ampon orèng ghânèka rejekkèna tekka buru dhâri rejekkèna akan ètabâng bân rejekkè ghânèka. Ta' bisa, ta'. Mungkin kaulâ rejekkè kaulâ bâdâ nèka, tapè rejekkèna è laènna lebbi dhâri ghânèka. Dan ghânèka dirasakan. Kaulâ ta' aghântonga ka sabâ, tapè engko' aghântongaghina sabâ bân engko' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè ngajhâri Kanjeng Nabi, mon ghun nyarè hasèl padi kaulâ tarètan rogi ongghu. Sala omor lowang, kangodâ'ân lowang, kasèhatan lowang. Pèssè ta' abâli bhândhâ. Ma' dudu-dudu hatè ka hadiah, ta' ka handa-handa nas. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon ta' karna Pangèran, ana atanè, pas teppa' è panga' ghânèka, pelengngen. Oh, arèya nemmo dimma bhândhâ ko' rèya. Nemmo dimma otangan rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ontong bâdâ Kanjeng Nabi. Sè bisa èampongè burughânna è dâlem atanè, saèngghâ kaulâ ta' rogi ollè ghânjhârân-ghânjhârân ghânèka. Jhâu lebbi berharga bhârâng hasèl sè èdhântè' kaulâ salama 4 bulân, baik paghi'na è kobhurân kaulâ, otabâ dhilâ kaulâ jâgâ dhâri kobhurân. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah nèka, sadhâjâ paparèngnga Allah sabâb bâdâna baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana amolod nèka, para tarètan, bukan hanya napa istilah acara padâna mangkèn. Acara padâna mangkèn èngghi. Untuk mengingatkan kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ bahwa abâ' nèka andi' Kanjeng Nabi. Tapè hakèkatta molod panèka, para tarètan, lamon kaulâ bhâreng panjhennengngan bisa ngatorraghi ghus-bhâghussa kalakowan kaulâ bhâreng panjhennengngan ka Kanjeng Nabi sepanjang hidup di dunia. Bhâghussa kalakowanna abâ' ka tatangghâ. Bhâghussa kalakowanna abâ' ka ana'. Bhâghussa kalakowanna abâ' ka eppa'. Bhâghussa kalakowanna abâ' ka embu'. Bhâghussa kalakowanna abâ' ka ghuru. Bhâghussa kalakowanna abâ' ka kanca. Nèka dâ' remma sakèrana dhâddhiyâ tor-ator. Dhâddhiyâ panyabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun bâdâ di antara kita, para tarètan, tidak ada sekecil apapun kalakowanna semasa bâdâna è dhunnya kecuali abdhu bân pantes èatorraghi ka Kanjeng Nabi, berarti orèng ghânèka amolod setiap saat. Berarti orèng ghânèka amolod setiap saat. Moga-moga kita èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan kaulâ bhâreng pèya. Kanjeng Nabi ta' adina kaulâ bhâreng. Buktè jhâ' ta' adina, kita èpatoro' bân Kanjeng Nabi ka Ghustè Allah. Ummati, abdhina mator ommat abdhina, Ghustè. Ummati mator ommat abdhina. Ètarèma bân Allah tètèpanna Kanjeng Nabi. Buktè jhâ' ètarèma, èpamuncul bân Allah, è setiap masa yang dibutuhkan, orèng-orèng sè dhâdhâna penno dengan kasih sayang dâ' ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnya' kèya, sampè' mangkèn nèka bânnya'. Orèng-orèng sè èberri' ngatasè kasih sayang dâ' ka ommat Kanjeng Nabi. Bahkan lebbiyan sayangan ka ommat Kanjeng Nabi tèmbhâng ka ana', tèmbhâng ka keluarga. Bânnya' mangkèn sè rejhekkè sapanèka bân Allah. Rèng-orèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala sè pajhât èpamuncul bân Allah kaangghuy ajâgâ ommatta Kanjeng Nabi dâlem rangka ajâgâ tètèpanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ para tarètan ma' du-kudu abâyangngaghinâ seberapa dalam kasih sayangnga Kanjeng Nabi ka kaulâ. Jhâ' rèng ka kellas ghuru kaulâ bhâi kaulâ ta' bâbâ. Lambâ' kaulâ ghi' mondhuk Sidogiri, toman ngèdhing carètana Kè Kholil Sidogiri. Kè Kholil Sidogiri ghi' sala sèttong ghuruna Kè As'ad. Ghi' bâkto bâdâ Sidogiri. Bayangkan, sakellas Kè Kholil Sidogiri nèka kasih sayangnga ka santrèna luar biasa. Dâ' remma Kanjeng Nabi. Can ècarèta'aghi lambâ' neng è pondhuk panèka bâdâ orèng, napa bâdâ santrè, cè' lebur ka biskop. Mon lambâ', mon pas bâdâ na'-kana' ngodâ è dhisa lebur ka biskop, nèka berarti bhâlenger, pon. Napa polè santrè, kan sara ghillu berarti. Santrè ghi' lebur ka biskop. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ma' reppa'an ta' andi' pèssè, kèrèmanna tadâ' ècapo' biskop. Aotanga ka ca-kancana tako' karna setiap kanca marè èotangè kabbhi, pon. Oh, rèng ko' dâ' remma rè film lebur satèya. Nyaor ollè dimma pèssè engko' rè. Akhirnya tadâ' jhâlân laèn kecuali nyabis ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Apa, Cong?" "Bu Kèyaè, biskop lebur, Kèyaè." "Maksudta?" "Nyambut obâng." La ilaha illallah. Tapè jhâ' rèng dhâdhâna Kè Kholil nèka tasè' kasih sayangnga. Èpondhutaghi sambi, èpondhutaghi bâgi adhuli bân molè ka biskop, Kè, èdu'aaghi dâlem atèna. Ètangèsè. "Ya Allah, santrè abdhina ma' ghi' bâdâ sè lebur ka biskop." Nangès bân mala Kè Kholil. Saèngghâ pangarona panèka luar biasa dâ' ka kehidupanna santrè panèka. Ca'na sè santrè panèka, "Engko' terakhir nèngghu biskop. È sa'at engko' rèya nèngghu biskop pangènjhâm pèssè ka Kè Kholil. Sejjhâ' jârèya engko' todus ka kèyaè. Engko' malo ka kèyaè, engko' arassa rajâ dhusa ka kèyaè, rajâ cangkolang ka kèyaè. Saèngghâ engko' ta' terro ngolangana polè." Ah, nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Dâri lembu'na para tarètan Syekhona, Kè Kholil Sidogiri panèka ka santrèna dengan dalamnya harapanna ma' lè' santrè panèka teppa' mongghu Allah bân Kanjeng Nabi sampè' sebegitunya. Kellas ghânèka pon ta' bâbâ kaulâ bhâreng kèyaè. Ma' cè' anona yâ kèyaè. Kellas ghânèka pon ta' bâbâ. Dâ' remma Kanjeng Nabi. Mangkana ommat nèka ta' toman èdina. Kaulâ bhâreng panjhennengngan jhâ' ghâ'-pegghâ' ka orèng-orèng sè èparèngè kasih sayang panèka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè kabânnya'an mèkkèrè ommat Kanjeng Nabi tèmbhâng abâ'na. Moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan semakin èpasekkenna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakadâr panèka sè bisa èsampèyaghi sareng bhâdhân kaulâ, moghâ manfaat, moghâ barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.